Zuhra n Ḥmed. Ḥezneɣ mi i d-yewweḍ ttbut, nnan-d azekka ad tt-nenṭel. Ḥezneɣ mi i d-yewweḍ ttbut, nnan-d azekka ad tt-nenṭel. Arcac d leɣmam tagut, Larebɛa yessaɣ-itt wedfel. Sawleɣ-as ur d-terra ṣṣut. Sawleɣ-as ur d-terra ṣṣut, ula d asenduq yeqfel. Ass-agi ɣur-s ad nelḥut, azekka ar dinna nkemmel. Yid-i a medden ɣas rut, yid-i a medden ɣas rut, i ucewwiq ma ad as-d-nsel. Yid-i a medden ɣas rut, i ucewwiq ma ad as-d-nsel. Tacennayt Zuhra, s yisem-is aḥeqqani Zuhra Mama, tlul ass n 17 di Buǧambar deg useggas n 1961, tmanya wagguren kan uqbel timunent n tmurt-nneɣ, di taddart Ugemmun di tɣiwant n Larebɛa n At Iraten, lawan-nni deg mazal lxuf-nni n ṭṭrad yettseffir gar tuddar d temdinin, d lbaṭel i yexdem lɛesker arumi, d ddel i yesɛedda ɣef yimdanen. Zuhra tesɛa tlata n tyessetmatin, Ḥuriya, Farida akked Dehbiya. 6 iseggasen kan di leɛmer-is, tekcem ɣer uɣerbaz amenzu, teɣra 3 iseggasen ɣer xwali-s. Zuhra tettaxer-d si lakul, tasebba ɣef yemma-s mi tehlek. Mi tehlek yemma, tehlek, tenna-yi-d ur tt-nettaǧǧa ara weḥd-s. Neqqim ar ɣur-s cehrayen, armi d asmi teḥla. Ceggeɛ-as-d ccix si lakul-nni, ad d-uɣaleḍ ɣer lakul, nekk ur ttuɣaleɣ ara. Nekk ur ttuɣaleɣ ara, nekk setḥaɣ cehrayen i mankiɣ, ur ttuɣaleɣ ara ɣer lakul. Zuhra ad teǧǧ aɣerbaz s lebɣi-s, textar ad tili ɣer yidis n yemma-s imi d tamuḍint. Tudert-is ur txulef ara tudert n tlawin tiqbayliyin, tḥemmel lḥerfat ufus, txeddem ṭṭbuq, teẓẓad itrikuyen akked tmuqinin ijeǧǧigen, teznuzuy-iten i yimdanen umi ttaɛǧabent tɣawsiwin-agi. Tḥemmel ad texdem ṭṭbuq, tḥemmel ad texdem ijeǧǧigen, tḥemmel ad texdem akk ccɣel n wexxam, tḥemmel ad truḥ ad tmeddukkel-is, ki xeddem leḥwayeǧ, ad truḥ ad teḥfeḍ ar ɣur-sent. Ad truḥ ad teḥfeḍ acu xeddment, ad teḥfeḍ ula nettat ad texdem akkenni. Tḥemmel ccɣel n wexxam, tḥemmel akk ccɣel n berra, tḥemmel. Kul ḥaǧa dqiqa, ma d taqendurt dqiqa ad tt-id-tekfu, ka teqqimeɣ acḥal deg-s nettat dqiqa, ccɣel-is lḥaṣun cadin. D wacu xeddmeɣ, xeddmeɣ ayen txeddem yemma, ttɛawaneɣ-tt, ama teẓẓa, ama tesseww-d, ama ttɛawaneɣ-tt deg uxxam, ttɛawaneɣ-tt di lexla, anda truḥ tedduɣ yid-s. Ttɣimiɣ akka yid-s, tesɛa akka 9 snin d leɛmer-is, 10 snin, tenna-yi-d nekk asmi ara muɣaleɣ ad ɣenniɣ. Nniɣ-as a Zuhra, tzemreḍ ad tɣenniḍ, nekk mi qqareɣ ad ɣenniɣ. Tesɛa akka 10 snin di leɛmer-is, iman yettɛeddi-d Muḥemmed Belḥanafi. Ttɣenniɣ ar ɣur Cabḥa, Ḍrifa. Nekk la tella tettɣenni, tura nekk ad ɣenniɣ. Nekk asmi ara imuɣreɣ ad twaliḍ ma ur ɣennaɣ ara. Asmi meqqret, iban tɣenna. Zzwaǧ d asentel ɣef i tessefra Zuhra. Zewǧeɣ zzwaǧ n bessif ɣer winna yugi wul-iw, tekka-d si lwaldin teqsiṭ d nutni i igan leɣrur. Mačči di zzher i tella, imi ziɣen yella ttar ula di zzwaǧ. Tezweǧ meẓẓiyet ar buxalfa, ur d-ifka ara Rebbi lɛedlan, tuɣal tewwi-d taqcict. Sin akin a yemma-s ur s-teqbil ara taqcict-nni, c'est normal, axaṭer lḥala tella ddeqs kan. Yuɣal terra taqcict i baba-s, dɣa d ayenni tekmaṣi tuɣac, tebda tespripari tuɣac-agi n ccna. 18 iseggasen di leɛmer-is, ad teddu ɣer temdint n Buxalfa di Tizi Uzzu nnig lebɣi-s. Terna ɣur-s teqcict ass amenzu n tewwurt useggas imaziɣen, 12 di janvier 1982, taqcict umi tsemma Samira. Imi d zzwaǧ n tmara, teɛweq amek ara texdem, terfed-d yelli-s, tuɣal-d s axxam n baba-s. Berru d uɣunzu, kra wagguren kan, terra-yas yelli-s i baba-s mebla lebɣi-s. Zuhra tḥemmel lfen si temẓi-s, deg wasmi i d-teḥbes deg uɣerbaz, tessaram ad tuɣal d tafennant si 20 iseggasen di leɛmer-is. Yessefra uqerruy-is ɣef lemḥayen i tesɛedda, tizlit tamenzut i tura, Yemma ixdeɛ-iyi zzher-iw anda ara dduɣ. Tikkelt tamenzut i tecna akked ucennay Ṭaleb Ṭaher. D acu useggas i texdem yid-i? Ur cfiɣ ara mliḥ, meɛna lweqt-nni cfiɣ xedmeɣ tasfift-nni ɣef idurar, ɣef idurar cniɣ-s nekkini, tinna. Mbeɛd, par la suite, asmi xedmeɣ le deuxième album-nni, enfin, c'était pas le deuxième album, anga tecna yid-i nettat, tinna, Nemyuri sin di twenza. Tinna, Nemyuri sin di twenza, Zzher, tinna Acḥal i nudaɣ fell-am. Di l'album-agi texdem yid-i nekkini Zuhra. Parmi les premiers, c'est-à-dire les premières chansons i texdem asmi tekcem s studio, c'était pour la première fois. Ass amezwaru i tekcem s studio Zuhra, texdem yid-i. Texdem yid-i un spectacle di Larebɛa n At Yiraten, c'était dans un lycée. Deg yiwen lycée akken, ṣafi, llan warrac, llant teqcicin, mais seg-s ɣer dagi ur ẓriɣ ara les spectacles-ines amek i txeddem, la dagi wala di Fransa. La timeɣriwin neɣ lḥeflat-agi irkelli, ur zmireɣ ara ad k-iniɣ. Qqareɣ mlaleɣ-tt qbel ad temmet, mlaleɣ-tt mertayen. Mlaleɣ-tt, qqareɣ yiwen ubrid di Fransa, yiwen ubrid dagi, dɣa dayen. D ayen i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef Zuhra, fell-as yeɛfu Rebbi. Tulawin ttwaḥeqrent, nettat tenna-d ayen yellan deg wulawen-nsent. Deg useggas n 1982 i tessekles setta tezlatin deg ustudyu n Yugurten deg Iɛeẓẓugen. Bon, tura acu ad d-iniɣ ɣef Zuhra, ad tt-yerḥem Rebbi, ad d-iniɣ qbel ad tt-yerḥem Rebbi. Amek yeɛni ssneɣ Zuhra, yessawel-iyi-d Nurdin Caɛban, iman netta i s-d-ixedmen la cassette-nni, yenna-d ha nessaɣ l'enregistrement dagi deg Iɛeẓẓugen. Ruḥeɣ-d ar dinna s Iɛeẓẓugen, dɣa deg ustudyu-nni deg Iɛeẓẓugen i nemlal, i tt-ssneɣ. On n'a pas fait de répétition, wwḍeɣ kan s Iɛeẓẓugen, ufiɣ-tt dinna, direct, tenna-d, iɛawen-iyi-d deg umunṭur. Dommage, on a répété ara bien akken ilaq lḥal. Quand même, xedmeɣ tazmert-iw kan akka, ayen umi ssneɣ, ayen umi zemreɣ. Yerna Zuhra ad tt-yerḥem Rebbi, c'est prévu normalement ad nexdem, ad nenregistrer akken ad nexdem akken. Ssneɣ-tt même di Fransa, yeɛni j'ai rien à dire n wayen n dir fell-as, ad tt-cekkreɣ, ṭṭammaɛeɣ les jeunes filles-agi ad d-ttnekkaren tura ad tebɛent tikli-ines. Xaṭer truḥ-aneɣ kan akkagi Zuhra, mazal ad d-tefk normalement anat i leɣna tmaziɣt. Ur cbiɣ tizgiwin-iw, ṭṭlam sɛeddaɣ temẓi-w, inna lmut i tawiɣ, akken ad yestaɣ wul-iw. Yella wayen ɛaceɣ, aṭas, aṭas i ɛaceɣ di tuɣac i xedmeɣ nekkini, aṭas i xedmeɣ d ayen ɛaceɣ nekkini. Taɣect i yi-ḥuzan aṭas, taɣect umi qqareɣ Ayennayen. Ruḥ kan akkagi teǧǧa-yaneɣ, yeɛni ḥemmleɣ-tt, ayen txeddem zeddig, tesɛa ṛṛuḥ. Ma tettɣenni tesɛa ṛṛuḥ, xaṭer seg wul-is i d-tettɣenni. Yerna daɣen acu akka iɛeǧben deg-s, d nettat i ixeddmen la musique, d nettat i ixeddmen les paroles. Ad tt-yerḥem Rebbi. tasfift i d-yeffɣen aṭas n yemdanen umi teɛǧeb, ulamma teṭṭuqet lhedra deg imi n yemdanen, imi gar tfennanin timenza i d-yefka wakal n At Iraten, timetti tettwali d lɛib tameṭṭut ad tecnu, neɣ si lǧiha imawlan, nutni i yettseyyifen ɣef yessi-tsen acḥal n tektiwin mebla lebɣi. Zuhra di ccna, imi tḥemmel ad tsel i tedwilin, u tḥemmel ad tciwar ifennanen. Ad d-iniɣ amek nemyussan akked Zuhra, vers les années 82, 83, akken i texdem-d yiwet tesfift. Bon, nesla yis. Après nemlal, neddukel, newwi-tt, bon, tenna-k ad dduɣ yid-wen ar Lezzayer, bac akken ad texdem un rendez-vous dinna di la RTA. Donc, nekkni i tt-yewwin, les frères Dekkar, ar Lezzayer. D'ailleurs, telsa llebsa, meḥsub, telsa amendil, telsa taqendurt n Leqbayel. D'ailleurs, mi nleḥḥu dinna di Lezzayer, lɣaci ḍefren-aɣ-d akk s wallen akkenni, comme quoi, enfin, am akken d lḥaǧa spéciale. Ur uɣen ara tannumi ttwalin akkenni di Lezzayer. Bon, newweḍ ar dinna, dɣa nufa dinna Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi. Qeṣṣreɣ-d akken cwiya yid-s, tenna-yas ur k-ssineɣ ara. Amek i s-d-yenna netta, yenna-yas, argaz amehwaǧi akk dagi d-tufiḍ dagi, c'est que d nekk, d win i d Belḥanafi. Dɣa nettaḍsa akken ad nqeṣṣer. Bon, texdem-d rendez-vous, nexdem-d rendez-vous dinna bac akken ad nuɣal, bien sûr, ad nessekles. Ɛeddaɣ nnuba n Mǧahed Ḥamid, ɣef wigi ɛeddaɣ nnuba n Mǧahed Ḥamid, tagi, yeɛni, normalement ur tt-id-qqareɣ ara. Sɛiɣ tameddakelt-iw, ula d nettat tettɣenni. Tenna-k lukan ad tɛeddiḍ ɣer ṛṛadyu d Crif Xeddam neɣ d Mǧahed Ḥamid, ur cukkeɣ ara ad terreyusiḍ. Nniɣ-as am dduɣ di lebɣi ad ruḥeɣ ɣer Mǧahed Ḥamid. Asmi wwḍeɣ ɣer Mǧahed Ḥamid, ufiɣ arrac dinna usan-d d iḥeffaḍen. Wwḍeɣ ɣer dinna, nnan-d ma d-nqeṣṣer tuɣacin. Mǧahed Ḥamid d'ailleurs yewhem, yenna-k amek akka i d-tusiḍ ass-agi-ni, arrac ssnen tuɣacin. Après, syin akkin ad nexdem un gala di Larebɛa n At Iraten, vers le mois de mai akkenni. D'ailleurs, nekk i s-ixedmen même amendel. C'est bon, nɣenna akkenni. Après, nettemlili, amek nettemlili? D nettat i d-yettruḥun ar ɣur-i s axxam, axaṭer lawan-nni, ulac les moyens de communication aṭas. Donc, alamma testeqsa-d, alamma truḥ-d s axxam, ad nefk rendez-vous, nekk daɣen d lxedma. Donc, meḥsub yewɛer bac akken ad temlileḍ akked ufennan akkenni. Nemselḥa akkenni waḥed aseggas neɣ acu. Après, nettat truḥ ɣer Fransa, nekkni, bon, ccna-ines d ccna zeddigen, d ccna ɣef lḥif. D'ailleurs, d ccɣel-is i iheddren fell-as, mačči d ayen ara d-ncekker, neɣ atan iban, ccɣel-is ahan igerrez. Tizlatin-is daɣen yettaɛǧabent-iyi. Sɛant ṛṛuḥ. Et puis, lɣaci quand même, aṭas i tt-iḥemmlen. D ayagi ara k-d-iniɣ, voilà. Syin akkin, aṭas n tmeɣriwin i texdem Zuhra deg waṭas n tzeqqiwin n ssinima akked waṭas icennayen. Di tazwara, d tawacult. Taddart-is akked taddart-iw mqarabent maḍi, tardast gar-asent, nekkini Iɛezzuzen, nettat Ugemmun. D yiwet i d-yusan ar unnar-agi n ccna, tusa-d s leɛqel-is i d-tusa, tusa-d ur d-truḥ ara s dderz, almi kkren-d yimdanen ṣṣbeḥ, ufan-d yiwet n teqcict izeynen, i yesɛan ṣṣut aḥlawan, isem-is Zuhra. Nemlal di la salle des fêtes-agi, cinéma-agi n Larebɛa. Acḥal tikkal nexdem timeɣriwin dinna. Mais tameɣra tameqqrant i yesduklen yid-s, Teḍra-d di Mirabeau, deg useggas n 83. Dinna kan akka ciṭuḥ une anecdote. Xedmen-aneɣ dinna le programme, nekk yid-s ara necnu. Nekk wwiɣ l'orchestre-ines, nettat tettraǧu l'orchestre-ines mi ma d-yaweḍ. Et finalement, asmi ur d-yewwiḍ ara l'orchestre-ines, ur d-wwiḍen ara les musiciens-ines, wala tessefqeɛ. Tefqeɛ. Tenna-k a Dda Rabaḥ, waqila xedɛen-iyi warrac-nni ara iqeṣṣren yid-i, ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Nniɣ-as, mačči d aɣbel. Nniɣ-as, ma d kemm i yezwaren, ad kem-id-netbeɛ, ma d nekk i yezwaren, aha niban, ad d-neggri yid-m. C'est ce qui s'est passé, nettraǧu ad d-yaweḍ l'orchestre, ur d-yewwiḍ ara. Donc, nekkini xedmeɣ la première partie avec les musiciens-inu, l'orchestre-inu. Mazal walaɣ-tt, mazal tessefqeɛ kan akken meskint. Nniɣ-as xas ur ttqelliq ara iman-im. Ani d les musiciens-inu ad qeṣṣren yid-m. Nniɣ-as yernu nekkini ad iliɣ ar yidis-im di la scène, u am d-qeṣṣreɣ, am d-ṭṭfeɣ l'instrument. Zuhra tesɛa taɣect ḥlawen, dɣa ṣṣut-nni ḥnin yefrari-d deg waṭas n tmeɣriwin i texdem. Ad tessewjed tasfift tis snat, Yeṭṭes zzher-iw. Lḥif n tfennant, mi ara d-imajiniḍ kan Larebɛa At Yiraten. Larebɛa At Yiraten di lweqt-nni bac ad d-teffeɣ tfennant syenna, yeṣɛeb lḥal aṭas. Syenna i d-tefruri teqbaylit. Amek ay aḥbib ad sen-d-teffeɣ tfennant deg At Yiraten? Iṣɛeb-as lḥal i Zuhra. Terwa lḥif, terwa tigad iseqqan. S lxuf i tleḥḥu. Ahat tura tifennanin-agi i d-iffɣen tijdidin-agi irkelli ad s-inint akkagi i tella ddunit. Un petit passage kan akkagi. Tenna-yi-d Crifa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Lḥaǧa Crifa. Tenna-k ma d-nɛeddi di ṛṛadyu, ḥemmlen ad ɣ-slen. Tenna-k mi nekkini ma ttruḥuɣ ɣer lidaɛa, nettat Ḥnifa. Tenna-k netteffer, nettruḥu ɣer lḥiḍ, lḥiḍ, lḥiḍ kan akkagi, di la ruche. Tenna-k mi newweḍ kan ɣef tewwurt la ruche kan, nekcem s tuffra. Tenna-k axaṭer lukan ad ɣ-d-walin, ad ddun deg-neɣ. Tenna-k ḥemmlen kan ma ɣ-slen di ṛṛadyu. Iṭṭes yigenni myaḥamen, mačči ssneɣ d iḍelli. Mačči ssneɣ d iḍelli. Sawleɣ-ak ur d-terriḍ awal, tdewwareḍ udem-ik fell-i. Tdewwareḍ udem-ik fell-i. Imazragen i d-yessufɣen tisfifin d nutni i yettqabalen asekles n tesfifin n Zuhra. La plupart des albums, presque, nekk akk i ten-ixedmen. Ad tt-yerḥem Rebbi. C'est une femme vraiment adorable, qui est très sincère par rapport à, je sais pas, ɛla kulli ḥal. Nexdem yid-s, je regrette jamais de travailler avec elle. Moi, ḥesbeɣ-tt am akken d weltma, kif kif mi nettat, déjà, mi ara yeẓer am akken d gma-s n Ɛacu. Je la respecte, elle me respecte vraiment. On a travaillé ensemble, j'ai jamais eu de difficulté yid-s. Dernière cassette, nekk akk i tt-enregistré même deg studio, donc c'est moi qui l'a pris en charge avec Allawa, donc, Awlad Fayet, donc, ça a été vraiment formidable. Voilà, asmi sliɣ vraiment tewweḍ leɛfu Rebbi, vraiment, tɣaḍ-iyi. Zuhra ad tunag ɣer lɣerba deg useggas n 1986, u ad terzu ɣer tezrigin Disco Laser akken ad d-tessufeɣ tizlatin-ines di tmurt n Fransa, u ad texdem timeɣriwin, u ad tettwassen akteṛ.